aga lähme edasi ja mul on hea meel kutsuda siia ette Kristiin Taul, kes esindab siis Eesti Loovteraapiate Ühingut. Ta on Kaarli kooli liikumis- ja rütmikõpetaja ja tema just räägib, kuidas toetame õpilast tantsu- ja liikumisteraapia kaudu. Aitäh, ma alustan siis enne tutvustusega. Mina olen Kristiin. Palun kasuta ühte mikrofonidest. Ma tulen siia. Tule siia, nii. Ma pead selle sinna lohistama, aga siis sa... Aga ma tein alustada siin, nagu see traditsioon juba sai. Mina olen Kristiin Taul, lõpetasin kevadel kunstiteraapiate magistriõppe, tantsu- ja liikumisteraapia suunal. Ja ma olen tantsupraktik. Ma olen tantsuõpetaja, liikumisõpetaja nii üldhariduses, huvihariduses kui ka vabakutselisena, nii lastega, noortega kui täiskasvanutega, nii professionaalide kui harrastajatega, seega selline lai põld. Ja mis ma pean siis nagu kaks tagasi õpet isiklikult tegema, on see, et just tantsu õpetades ja praktiseerides, et see kogemus viis minnade sammult, selle juurde, et ma tahtsin tantsu kui teraapilist lähenemist tundma õppida ja ennast täiendada sellel alal. Minu õpilased andsid mulle väga palju selle kohast tagasisidet. Ja teine asi siis õppida tantsu- ja liikumisteraapia magistriõppes just traumaaines. Tundsin ma seda, et tegelikult olles ka koreograafiat õppinud, et meil võiks olla tantsuõppes sisse juhatav aine tantsu- ja liikumisteraapiasse. Ehk siis, et tantsuõpetajad, tulevased koreograafid, tulevased tantsijad, neil oleks juba kõrghariduses, nad omandaksid viise, kuidas aidata ennast, aga kuidas aidata ka oma juhendatavaid, oma tantsijaid, oma õpilasi, et selline nagu missioon on kusagil kuklas, et see võiks jõuda kõrgharidus tantsuhariduses, et meil on need teraapia tööriistad ka juba sissejuhatavalt olemas. Ah, väga hea, ma siin ei näe. Aga ma harjutasin. Nii. Ja ma tegin, aitäh eelnevatele kõnelejatele, täiesti nagu pulbitsen inspiratsioonist ja olen puudutatud, sest nii palju linke tekis. Ja ma proovin siis fokusseerida nüüd sellele, mis ma ette valmistasin. Väga hea. Ja PowerPoint pole kindlasti minu meedium. Aga nii, lähme siia. Ma võtan lahti, mis märkmed ma tegin siin kuulates ja eelnevalt. Nii, seda te juba kuulsite. Just. Hüppame ajalust tagasi. Marion Chase, professionaalne tantsija ja koreograaf. Aastad olid 40. Ameerika Ühendriikides ja tema siis läbi isikliku kogemuse... Me salvestame ja teile asume ma seisan siin. Hoia seda käes lihtsalt. Ei, ma seisan seal ja ma luban, et ma pean meeles seda, et ma ei... Olles ise tantsu praktiseerija, aga siis ka õpetaja, ta pani tähele seda, et tantsijad püsivad tema juures ja nad ei taha saada esinejateks, nad ei taha olla etendajad, nad tahavad käia tantsimas ja ta hakkas mõtlema, et mis asi see on, miks nad siin püsivad ja lavale ei kipu. Ehk siis, et mida nad siit saavad või mida nad vajavad. Ja siis see fookus liikuski tantsutehnikalt sellele, et inimene tantsib. Ja tema oli ka siis esimene psühiaatri haiglasse tööle kutsutud tantsu- ja liikumisterapeut. Ja ta läks sellise programmiga Dance for Communication, ehk siis tants suhtluse jaoks või kommunikatsiooni jaoks. Ja kommunikatsiooni ja koostöö ja see sõna juba käis eelnevalt ka läbi. Ehk siis on midagi, kus me saame suhelda ja mitte ainult verbaalselt, vaid siis ka kehakeeles. Ja see, et ta täidab inimese põhivajadusi, seda siis täiendab ka definitsioon, et mis see tantsu- ja liikumisteraapia on, et ta tõesti holistiliselt läheneb inimesele erinevaid tasandeid puudutades, aga ka siis neid integreerides. Edendamine, toetamine,
aga siis tänases päevas paljuski tulekahjude kustutamiseks kasutatakse või rakendatakse. Nii, lähme edasi, ma ei loe teile seda ette. Niivisi, aga siis hüpata veel kaugemale ajast tagasi, et tegelikult võib-olla mina igal juhul tunnen seda oma igas keha rakus, aga et kui mõelda siis pärismaalaste peale hõimude, šamaani praktikad, et kuidas liikumine, rütmiline tegevus, mingisugune keha kaudu välja elamine või vastuvõtmine, et tegelikult see on mingis ürgajus meil olemas ja see on midagi loomulikku, mida siis tuleb kas toetada või siis üles äratada, et kuidagi see on meis inimestena sees siis evolutsiooniliselt. Ja siis me saame vaadata, kuidas see siis nagu tantsuliikumisteraapia on arenenud järjest siis kuidagi mingi nagu kognitiivne pool on juurde tulnud ja teadlikkus on muutunud nagu lihtsalt fookuspunkti võib-olla või sõnastust, on sõnastatud asjad, aga siin saab luua päris palju paralleele ka tantsuga, et see tantsuliikumisteraapia ja tants mitmeid nagu linke, kust me oleme läbi käinud ja kuhu me oleme jõudnud. Nii. Ja siis tantsuliikumisteraapiat, rakendusvõimalusi, on erinevad asutused, erinevad häired, erinevad seisundid, diagnoosid. See on nagu suurem osa. Vanused on lapsed, täiskasvanud, et kõigi peal saab rakendada või kõigiga saab rakendada. Ja siis väike osa on, et ka terviseedendus ja siis nii enesearenguks kui siis toetuseks. Ehk siis jälle tulekahju osa on suur ja ennetus on väike, aga lootust on sellepärast, et paljud oma magistritööd tehes nägin, et paljudes tegevuskavades WHO-st kuni kohaliku sotsiaalministeeriumini välja, et ennetus on see, kuhu suunas me liigume ja kus me võiksime juba kohe varsti olla. Aga lihtsalt väike ülevaade, et näha, mis see tantsuteraapia siis, kus ta ennast ilmutab või ilmutada võiks. Siis jällegi võite ise silma peale visata, tunnetada, aga minu arust päris palju linke on tantsu haridusega kui sellisega, tantsu huviharidusega, et mida me siis edendame õpetajatena ja tantsuteraapia puhul siis terapeutidena. Ja mis enne siin ka juba läbi käis hästi ilus mõte, mida ma ka kodus mõtlesin ja millega ma teiega nõustun, et õpetajatena, et mul oleks see eesmärk hästi selge, et kui ma tean, et sellised edendusvõimalused on olemas, siis ma mõtlen, et on selline harjutus või sellist tantsu me hakkame tegema või sellised jadad, et nii, seal on see asi, ma teen selle enda jaoks, mõtestan ära, ma olen teadlik ja ma annan selle teadlikus edasi ka oma õpilastele, ehk siis nii me teeme seda asja ja siin on mitmeid asju sees, siin on rütm sees, sa teed koos rütmi, sa kuulad teisi, et lihtsalt sa kogu aeg verbaliseerid ära selle, et ma kogen kehaliselt, ma õpin midagi, aga samas ka, mis see siis täpselt on, mida ma õpetan ja mida ma omandan. Et, ja, aga siin on siis mingid asjad, mida siis terapiasessioonidel ka, ja, minu arust päris palju või nagu sarnaseid, et mitte öelda samu punkte. Nii, kuhu me nüüd jõuame? Minu magistritööni. Enne nägime ka liikumisõpetuse uut ainekava seda pallikest, ehk siis viis erinevat valdkonda ja mina sidusin oma magistritöö, mille teema oli hästi pikk ja lohisev, aga ma keskendusin tantsuliikumisteraapiale, ennetustööle, koolikeskkonnas ja kuidas edendada, kuidas toetada vaimset tervist, aga siis keha teadlikkus ja subjektiivne heaolu need fookuspunktid. Nii. Ja siis üldhariduskoolides liikumisõpetuse ainekava mudel, ehk siis ma sidusin sellega, selle valdkonnaga, vaimne ja füüsiline tasakaal. Ehk siis, ja seda saab sama hästi siduda siis ka üldharidus või huviharidusega. Aga
ma toon teile siis, minu uurimus oli nii teoreetiline kui praktiline, minu praktika kestis 7 nädalat, ma olin ühes koolis 10. klassi õpilastega, selline mõnus kooslus, 12 õpilast, aga te näete neid tehnikaid, mis siin on välja toodud, ma arvan, et need on teile tuttavad, ma toon lihtsalt näiteid sellest uurimusest, mis ma sain tagasi siideks, mis me tegime, ja kui teil on pärast küsimusi, siis ma saan veel rääkida, aga minu arust ka nagu eelnevate kõnelejatega saab siin nende tehnikatega tuua häid linke. Aga näiteks esimene see lõdvestustehnika, aga mis toetab ka keha teadlikust, läheb. Siis harjutus on lihtsalt öeldes tähelepanu toomine erinevatele keha osadele, endale tervikuna, ja enese kuulamine, enese märkamine, tunnetamine, aga ka ma sõnastasin alati ära, et me jõuame sellel ajal siia ruumi kohale, ehk siis ma jõuan sellesse tundi, ma häälestan ennast, ma olen siin praegu, kuidas ma ennast tunnen, mis mu kehas toimub. See ongi nii, lamame maas, paneme silmad kinni ja mina lihtsalt juhendan. Mul on see ainekava olemas, õsnaga, et see on nagu, need kõik harjutused on välja kirjutatud ja need ei ole tegelikult ka teile, ma arvan, võõrad. Ja selline lõdvestus, kehaosadele tähelepanu toomine ja 2 õpilast 12 tagasisides kirjutasid, et võtsid selle harjutuse oma igapäevasesse unerutiini, see aitab neil, aitas neil, loodetavasti aitab ka praegu, magama jääda. Ehk siis nad haarasid midagi tunnist, oli läbi ja mis on ka nagu oluline selle nagu huvihariduse, kui me sõnastame neid eesmärke ja edastame seda, nagu, et miks me seda teeme, on see, et me saame korduvalt seda praktiseerida, et see ei ole ainult teoreetiline, vaid ma teen praktikas oma tundides läbi seda, see õpilane kogeb seda, ta kehastab selle ära ja ta võtab selle koos endaga kaasa. Et see ei ole mingi vihi, kus on need vitamiinid, mis on ka ülioluline, aga meie saame õpetajatena eriti läbi tantsu ja kehalise hariduse anda need, et me praktiseerime, me teeme selle enda omaks ja seda lihtsam on mul võtta eneseabi meetod koju kaasa ise praktiseerimiseks. Üks oli see lõdvestuse näide ja siis võib-olla, kuna aeg juba jookseb minu kahjuks, siis lõpetasime kõik tunnid, mitte päris viimase harjutusena, aga me hüppasime. Hüppamine, mis see on? See on maandus, see on maaga väga tugev kontaktis olek. Ja lihtsalt sa saad raputada maha kõik oma mingisugused mõtted või mingi olukord tunnis oli nõme või midagi nõmetat on tulemas, ma saan korraks lihtsalt, see on füüsiline pingutus, ma olen maaga kontaktis, sest ma kogu aeg kasutan seda maad ja ta lükkab mind ja ta võtab mind vastu, mul on kindlustunne ühesõnaga ja seda nad ütlesid, et see, kuna me hüppasime kõik koos, nad said vahepeal oma lemmik lugusid mängida, see oli midagi, mis oli nagu selline disko keset koolipäeva. Ja nad said siis, nad tõid välja, et see oligi, see oli maandav, see oli lõbustuju tõstev, energiat tõstev, aga ka rahustav, see andis energiat ja see tekitas nagu, kuna ma juhendasin ka hüppama koos ja paaris ja suuremas gruppis, siis see andis neile ka sotsiaalset suhtlust, et sa oled mingis nagu raskes olukorras, me kõik hüppame juba 3 minut käib, me ei jaksa enam, aga ma hüppan tema juurde ja meil on koos lõbus, et sa ei pea nagu vestlema kellegagi, aga sa teed koos midagi, mis on nii vaba ja nii nagu lihtne, et ma ei pea midagi sinna muud panema, kui ainult oma selle jõu ja teine toetab mind. Eks siis see on ka üks näide. Aga ka räägiti enne, et emotsionaalne tarkus, et kuidas emotsioone saab läbi tantsida ja ka mõtestada. Ja siit ma võib-olla, kuna aeg on juba läbi, siis ma viimane asi, mis ka tundides tegime, üks-ühele vestlused, ehk siis me tegime harjutust ja siis võib-olla 2-3 harjutust ja pärast seda nad said paarides rääkida, kuidas ma ennast tundsin, mida ma kogesin, mis mõtted tekisid, ehk siis nad saavad nagu, said väikses koosluses, intiimne, sa ei pea kohe suurele gruppile midagi rääkima, kahekesi ma väljendan, mida ma tundsin, kui ma neid eelmisi harjutusi tegin. Sa oled kehaliselt kogend, aga sa siis ka mõtestad ära, sa vaatad korraks tagasi, jagad teisega, ja seal me tegime niimoodi, et üks kuulab minut aega ja teine räägib minut aega. Ehk siis sa õpid ka kuulama ja sa õpid ka seda, et sind kuulat, või nagu sa koged seda, et sind kuulatakse sinu jutt, sinu kogemus on oluline. Keegi on seal
ja võtab seda vastu, on sinu jaoks olemas. Eks sa oled kuuldud, nähtud, kõik need kindumuse asjad on seal sees. Aeg oli nii lühike, mul oli nii palju infot, mida ma tahtsin edasi anda, aga ma ei ole lõpetanud, ma kohe lõpetan. See teema on mulle väga hinge ja südame lähedane, ma olen valmis panustama, minu motivatsioon on laes. Selle pärast, vabandust, kultuuri raamatusoovitus. Minu magistritöö väga palju oli inspireeritud sellest raamatust Ameerika tantsija kirjanik, koolitaja somaatilise tehnikate õpetaja, Susan Bauer, tal on terve kurikulum ehk õppekava, kuidas somaatilist lähenemist tuua üldhariduskooli, aga ka huviharidusse. Väga soovitan, ma tean, et Tallinna Ülikooli raamatukogus on vähemalt üks eksemplaar olemas, mida ma hoidsin aasta aega enda käes, seega, aga ta on ka tellitav. Et väga soovitan seda, aga siis selleks minu motivatsiooni ja selleks, et ma panin siia oma maili aadressi ja see ei ole üldse nagu egoistlik akt, sest vaid see, et ma tõesti olen huvitatud igasugustest koostööst, kes tahab kaasa mõelda, kes tahab kuidagi koostööd teha, edasi mõelda, küsimusi küsida, mingid vastuseid mulle anda, et see on lihtsalt selleks, kuna ma sain 10 minutit ja natuke peale rääkida, siis et me võime edasi suhelda. Aitäh teile!